Festival wan Lomba Keterampilan Siswa Nasional tingkat Banjarmasin tahun 2024 dengan berbagai ajang kompetensi, mulai dari kria, menyanyi solo, pantonim, gambar bercerita, wan seni tari, digelar di Sekolah Dasar Negeri Pasar Lama 1 Banjarmasin, Jalan S. Marman, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 25 April 2024. Festival wan Lomba Keterampilan Siswa Nasional tingkat Banjarmasin tahun 2024 dengan berbagai ajang kompetisi, mulai dari kria, menyanyi solo, pantomim, gambar bercerita, wan seni tari, digelar di Sekolah Dasar Negeri Pasar Lama 1 Banjarmasin, Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 25 April 2024. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wetakoni Prima TV, memadahakan Festival Lomba Seni Siswa Nasional adalah ajang kompetisi seni nang diadakan di Indonesia oleh Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan. Tujuan dilaksanakannya festival lomba seni ini untuk memberikan pengalaman berkompetisi untuk mencapai sumber daya manusia nang unggul di bidang seni, menumbuh kembangkan etos berkesenian untuk mencapai prestasi nang tinggi di kancah internasional, serta meningkatkan kreativitas peserta didik dalam bidang seni nang berakar pada budaya bangsa. Menurut Nuryadi, ada beberapa peserta didik perwakilan dari Banjarmasin nang mengikuti ajang kompetisi seni hingga ke nasional. Bahkan peserta didik berprestasi diberikan kemudahan untuk masuk ke sekolah nang mereka inginkan. Kecewakan, ya, jangan ada protesan. Kalau memang itu juara, mereka harus kita bina dan tingkatkan. Ya, jadi kalau memang belum juara, menang kalah itu biasa, tapi juara sejati yang sportif itu luar biasa, sehingga kita dapat bersaing. Yang ingin servis motor. Salah satu ini kan program Kementerian Pendidikan yang setiap tahun tadi dikatakan oleh pembawa acara bahwa ini tiap tahun seleksi pelaksanaan, baik di tingkat kudus, tingkat kecamatan, tingkat Kota Banjarmasin. Nah, dalam hal ini juga dalam membina, dalam temanya kita merdeka, prestasi, ya, talenta, itu yang diharapkan di pembelajaran. Jadi sesuai dengan prestasi yang diharapkan oleh anak didik. Kita ada karya luar biasa dari Itu yang Kasi Kurikulum wan Kesiswaan Bidang SD Dinas Pendidikan Banjarmasin, Muhammad Insanul Kamil, memadahakan jumlah peserta didik nang mengikuti festival wan lomba keterampilan siswa nasional sebanyak 124 urang. Sedangkan seni nang menjadi andalan Banjarmasin selawas ini hingga meraih juara di nasional, ujar Muhammad Insanul Kamil, adalah seni tari. Namun diharapkan di tahun 2024 ini seni lainnya bisa masuk pula ke tingkat nasional. Biasa tingkat sekolah dulu, tingkat sekolah, sekolah itu diseleksi, muncullah tingkat gugus. Setelah gugus baru ke kecamatan. Nah, dari lima kecamatan yang juara satu, dua, tiganya lanjut ke tingkat kota. Kurang lebih pesertanya ada 124, ya. Jadi dari lima cabang lomba, ada gambar cerita, tari, pantomim, kemudian kria, sama solo. Oke, Pak, harapannya bagi yang lolos nanti ini kan nanti akan lanjut ke tingkat provinsi, Pak lah. Apa mungkin nih, Pak, yang lebih diunggulkan biasanya setiap tahun apa sih, Pak, biasanya, Pak? Biasa tari. Tari, Pak, ya? Tari, biasa tari. Ya, tahun tadi kita juga sampai ke nasional juga. Diharapkan sih tahun ini bukan tari, tapi ada juga seperti pantomim dan solo. Ya, Oke. Jelas ini adalah sebagai menampung kreativitas mereka, apa namanya, mengekspos juga apa yang mereka punya di karakteristik masing-masing sekolah seperti kria, kemudian juga tari. Jadi semua itu kita berikan wadah di sini untuk mereka berkreasi.